Үтүө күнүнэн күндү ыҥырыылаах ыалдьыттар, биир дойдулаахтарбыт! Улуу сэрии уотунан уһуурбут, хаанынан халыйбыт толоонугар биһиги хорсун хоодуот уолаттарбыт толлон турбакка, сүүһүнэн омук дьонун кытары тэбис-тэҥҥэ сылдьыбыттара, бэргэнник ыталларынан холобур буолбуттара. Саха сирин туйгун уолаттарыттан биирдэстэрэ биһиги биир дойдулаахпыт Федор Кузьмич Попов үйэлэргэ өлбөөдүйбэт хардыыны оҥорон Советскай Союз Геройун үрдүк аатын 1944 сыллаахха тохсунньу 15 күнүгэр ылбыта. Бүгүн ахсынньы аҕыс күнүгэр Саха Ньургун уола, сахаттан бастакы Советскай Союз Геройа Федор Кузьмич Попов 100 сааһын бэлиэтиир өйдөбүнньүк миитини аһыллыбытынан ааҕабыт. Уодаһыннаах сэрии бары кыттыылаахтара Ийэ дойду иһин олохторун толук уурбут хотойдорго уонна тыыннаах ветераннарга үйэлэргэ албан аат буолуохтун. Кинилэр эйэни аҕалбыт, көҥүлү түстээбит кэскиллээх дьыалалара биһиги өйбүтүгэр, санаабытыгар, олохпутугар сөҥөр. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Сэрии хонуутуттан төннүбэтэх биһиги дьоллоох олохпут иһин олохторун биэрбит буойуттарбытыгар кэриэстэбил мүнүүтэтэ биллэр. Чаҕылхай кыайыыны уһансыбыт биир дойдулаахтарбыт кэриэстэригэр анаан, хорсун геройбут Федор Кузьмич Попов албан аатыгар сүгүрүйэн тураммыт гирляндалары сибэкки дьөрбүтүн уурабыт. Гирлянданы уураллар Советскай Союз Геройа Федор Кузьмич Попов аатын сүгэр Баатара кадетскай кылааһын үөрэнээччилэрэ. Уоту ууну ортотунан ааспыт, өлөрү-тиллэри этинэн-хаанынан билбит, олох тыыс оскуолатын тулуурдаахтык ааспыт аҕа көлүөнэбитигэр сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн туран барҕа махтал тылларын аныыбыт. Тыл барар Баатара нэһилиэгин муниципальнай тэриллии баһылыгар Матвеев Иван Николаевичка. Основных Баатара нэһилиэгин олохтоохторо, ыалдьыттар. Эһигини барыгытын бу бүгүн үөрүүлээх улахан бырааһынньыкка кэлэн тураргытынан истиҥ эҕэрдэлиибин. Бүгүн саҥаттан бастакы Советский Союз Геройа Федор Кузьмич Попов 100 сааһын туолар күнэ. Бүгүн бэлиэ күн. Бүгүнтэн биһиги бу Герой, геройбут мероприятиеттан Белоруссияҕа делегациянан баран кэлбиппит. Онтон барҕа махталбын тиэрдиэм этэ. Ил Түмэҥҥэ, правительствоҕа уонна улууспут дьаһалтатыгар. Махталбыт тиэрдиэм этэ маннаттан биһиги олохтоохторбут, Баатара нэһилиэгин олохтоохторо, үөрэнээччилэрэ, оскуола, онтон бу 100 сыллаах юбилейдаах оскуола оҕолоро Белоруссияҕа баран кэллибит. Оннуттан бараммыт убайбыт, улуу убайбыт Федор уҥуоҕун баран көрөн кэллибит. Оннуттан сүгүрүйэн бу 100 сааһын бэлиэтии төрөөбүт буорун илдьэн уонна сибэкки дьөрбөтүн венок ууран кэллибит. Сүрдүк баран кэллибит. Онон ол чэрчитинэн бу бүгүн эмиэ сарсыарда Өргөннөөх учаастагар саха хотоно үөрүүлээх аһыллыыта буолла. Бу саха сүөһүтэ 5 төбө буолла. Бэһээҥҥи туругунан бу дьоруйбут 100 сылыгар аналлаах юбилейгэр биир ньирэй төрөөтө утуйбут Татьяна Матвеевна аттаабытынан бастыҥай диэн ааттаатыбыт киирбити кыыс оҕо. Онтон бу үөрүүлээх күҥҥэ эмиэ туспа айылҕабыт бэйэтэ бу бэлэх уунан турар. Онтон бу үөрүүлээх юбилейнай тиистигэ эҕэрдэлиибин. Онтон бу герой памятнига быйыл ремона ааста. Лесопольский диэн программатынан. Онтон бу тутуулар барыта оскуола тутуута, оскуолабыт юбилейа барыта үрдүк таһымҥа ааһа тураллар. Онтон барыгытыгар барҕа махтал, уруй айхал. Онтон эн бастыҥ уолаҥҥын, сахаттан эн чулуу сахаҕын, киһиттэн эн кэрэ киһигин, эдэргэ эйэлээх атастын, бар дьоҥҥо маанылаах ыччаккын. Эн аатын норуоппут суобаһа, олоҕун олохпут сулуһа. Тыыннаахтар сахалартан бастакы улуу геройбут Федор Кузьмич Попов аата үйэлэртэн үйэлэргэ тыыннаах. Улуу сэрии хорсун саллааттарын албан ааттара эдэр ыччакка инникитин даҕаны килбиэннээх холобур буолан буола туруоҕа. Ийэ сирбит үрдүнэн аны сэрии ааҥнаабатын, уйгулаах олохпут чэчирии сайыннын. Манан сахаттан бастакы Советский Союз Геройа Федор Кузьмич Попов 100 сааһыгар анаммыт миитини түмүктүүбүт. Убаастабыллаах ыалдьыттарбыт, барыгытын Герой Федор Кузьмич Попов аатынан музейы көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Микрофону ылар иккинэн микрофону. Улам иһэр аха. Прямой эфир. Зоя Васильевна, прямой эфир. Набиевна. Төрөөбүт, үөскээбит түөлбэтигэр бу бэлиэ күҥҥэ тиийэн кэлбиккитинэн итии-истиҥ эҕэрдэ! Музей 1994 сыллаахха Саха Республиката автономияны ылбыта 25 сылыгар түһүннэрэн кыракый Федор Федорович Попов Поповка аналлаах кыракый хостон аһыллыбыта. Бу музейы төрүттээччилэринэн буолаллар Нина Ильична уонна Никифор Петрович энтузиаст учууталлар, Слепцовтар. Оччолорго үөрэх чааһын заведующайынан үлэлээбит Сергучев Георгий Михайлович. Бу музей аһыллыыта атын музейдар улууска эрэ буолбакка, 1971 сыллаахха директор, школа директора Матвей Васильевич Мучин тупсаран, саҥардан оҥотторбута. 1991 сыллаахха музей Баатара нэһилиэгин музейын статуһугар тахсыбыта. 2010 сыллаахха ахсынньыга Улуу Кыайыы 65 сылын көрсө бу икки этээстээх таас музей үлэҕэ киирбитэ. Аныгы көлүөнэ дьон анаан музей анал программанан үлэлиир, айар, тутар. Бүгүҥҥү экскурсияны ыытыахтара Кыраайы үөрэтээччилэр түмсүүлэр чилиэттэрэ. Бука баһылыгын ыҥырабын, эһигини бастакы залга Баатара былырда. Михаил Егорович, Үтүө Баатара былыргытын кылгастык сэгэтэн көрөр буоллахха, Баатара төрдө ууһа Эллэй эһэбиттэн саҕаланар диэн, Болотой окко буола, Болотой оккоттон Мэҥэ Бэргэн, Мэҥэ диэн бу туһунан иккис Камчатскай экспедиция аһана Яков Линдина улуйан хаалларбыт Баатыр оҕонньор кини улуйан хаалларбыт. Манна көрөр буоллахха бу хаартыска ыллаана Тулагы Киргэн нэһилиэгин олохтоох хаартыскалар турар. Булочкин айан хаартыска түһэрбитэ. Бу улан эмиэ Тулагы нэһилиэгин олохтоохторо. Баатыр нэһилиэгин аҕа ууһун уустара Тиэрэ баһан аҕатын уһайын Өркөннөөх үөскээбиттэр. Биэс аҕа уустаахтар эбит. Малдьаҕар аҕатын ууһа, Бүтүк аҕатын ууһа, Бэс аҕатын ууһа, уонна Дьоҕур аҕатын ууһа диэн. Уонна Күөлэ аҕатын ууһа ити кэнники бунна баар буолбуттар диэн. Дьэ, онтон бу өттүгэр кэлэр буоллахха нуучча государствотын састаабыгар Саха национальнай архивыгар маннык докумуоннар бааллар эбит. Квитанция о приеме ясачной казны диэҥҥэ бу 1126 сыллаах докумуоҥҥа уһуллубутунан Сэмэҥэ улууһун Ноору, Долгуу, Нууччалаах, Олтума, Сылаҥ, Аллан, 15 нэһилиэк баар диэн ааттанар. Онтон бу Баатыр нэһилиэгин кинээстэрэ кэлэр буоллахха 1967 сыллаахха Барах Сартаахов бастакы кинээс буолар. Бу Георгий Башарин үлэтэ аграрное отношение диэн үлэтэ маннык күнүн чуолкай суруллар. Онтон бу манна тохтоппун баран Алексей Корякин диэҥҥэ 1900 сыллаахтан 1915 сыллаахха манна кинээстии сылдьан билигин 1912 сыллаахха Наполеон армията Москваны уттаабыта тус бэйэтэ 25 солкуобай харчыны биэрэр. Ол туһунан оруллубута Туркалар Северная газета диэн Санкт-Петербурга 1912 сыллаахха ахсынньы төрдүнэн тахсыбыта Онтон бу түөрт сэлэр буллахпытына биир интэриэһинэй докумуон Манна улаана пребывание путев на Аляске. Бу манна уһуллубутунан Саха сириттэн киһи нэһилиэктэриттэн, Мөҥүрүөн нэһилиэгиттэн, Баатарыттан, Дьабыылтан хас да киһи баран Америкаҕа, Аляскаҕа бараннар үлэлээбиттэр. Аны этэр буоллахпына, бу докумуоҥҥа уһуллубутунан Герасим Мартын диэн киһи үлэлээбит, Баатараттан Константин Неустроев, Санников Константин уонна Иван Попов диэн үс киһи баран үлэлээбиттэр. Ол гынан хомойуох иһин бу дьоннор кэлбиттэрэ биллибэт. 1967 сыллаахха Александр II Америка Холбоһуктаах штатыгар бу Аляскабытын атыылаан кэспитэ. Инньэ гынан олору бу Айаанна Охотский тракты салына хаалбыт. Бу манна иһит көрөрбүтүгэр сахалар былыргы таһырдьа биһиктэрэ хомустара Кэмпинэй Сирии тугамманнар мускэллиир Бу симиир иһиттэрэ улахан симиир иһит уопсайа 30 километр көмүс диэн хабыйар. Манна көрөр улахан сахалар былыргы булка туттубут тэриллэрэ тура тураах саайын буолар, чокуур саайын буолар. Уонна сүгэһэр уонна Тимир уустара уларыйда, Баатыр нэһилиэгин уустара элбэх сылдьан оҥороллор эбит. Тыһыынча сүүстүгүн сыллаахха Хаптаайка биһиэхэ Тамбинскай тимири уһаары завод тутуллубута. Инньэ гынан бу Заречье эҥэригэр тимир күүскэ айдыыта биһиэхэ тимири оҥороон уһаарааһын Онно өссө көйүү диэн улахан төгүллүү төгүл киирсэр бааппыт. Хотуга да хоту. Бүгүн Дархан айымньытыгар холура Далан айымньытыгар бүгүн Дархан оҥоһуллар холура бу суолу үрэхпит холура Боотулуска улуус Аммалар Таатталар иччэһиттэрэ суола диэн ааттаабыттар. Оччолорго улаана дээх киэҥ хоно хотуһалаах киэҥ үрэх Бу суолу үрэх хотуһа Манна көстөрүнэн былыргы бу чороон диэн уон ахсыс үйэтээҕи чороон былыргы манан биллэр. Итинэн бу саалга биһиги үөрэхтээһин саҕаланыытын саалыгар уонна колхозтар тэриллиилэрин саалыгар киирдигит. Бардын нэһилиэгэр бастакы оскуола 1921 сыллаахха Көрдүгэн диэн сиргэ Неустроев акылаатын киллэрбит эбит Захаров Петр Иванович. Бу хаартыскаҕа биһиги көрөрүт Петр Ивановиһы уонна оччотооҕу учууталлар түспүт хаартыскалара хаартыска баар. Захаров Петр Иванович советскай партийнай үлэһит, кини Баатыраҕа Баатыра нэһилиэгэр үөрэхтээһин саҕаланыытыгар саҕаланыытыгар улахан кылааты киллэрбит. 1930 сыллардааҕы оскуола директора Яковлев Еремеев хаартыскатын көрөбүт. Уонна бу манна баар эбит 34 сыллаахха областааҕы пионерскай слетка бу Сыымах оскуолатын бастыҥ үөрэнээччитэ Соловьева Настя баран кыттыыны ылбыт бу манна турар пионердар слеттарыгар. Так, бу уруһуйга биһиги бу Попов Аполлон Егорович уруһуйдарын көрөбүт. Кини манна бу краскалары били наардахха туһунан урукка уруһуй оҥорбут эбит. Бу уруһуйга биһиги дьикти көрөбүт бу сыһыды кини эпээстээх дьиэлэри уруһуйдаабыт. Бу сымахпыт маннык буолан сөп диэн толкуйдаан уруһуйдаабыт быһалаах диэн уруһуйдуубут. Так, уонна бу мүдүрүйбэт мүлдьү бөҕө диэн олоҥхоҕо хатыыгы уруһуйдаабыт хаартыската баар эбит. Так, 35 сыллардааҕы бу эмиэ сүрүн хаартыската, 36-38 сыллардааҕы оскуола коллективын учууталларын хаартыскалара. Онно бу эмиэ учууталлар учебнай планнара диэн эмиэ уруккаттан баар буолар эбит. Манна биһиги көрөбүт дневниктары, оччотооҕу оҕолор тэтэрээттэрин, илиистэрин көрөбүт. Биһиги сыллардааҕы эмиэ оскуола туһунан оскуола учуутала Матвеев Аркадий Павлович буойун учуутал. Биһиги оскуолабытыгар өр сыл үлэлээбит директордаабыт, заведующайдаабыт учууталы көрөбүт. 36 сыллааҕы Сыымах 37 класстаах оскуолатын бастакы выпускниктарын хаартыската баар. Оскуола бастыҥ үөрэнээччитэ төрдүнү сыллардааҕы Попова Иля. Уонна бу Лука Гаврильевич Колесов бастакы кылааска сылдьан бэлэм буолга тахсыбыт хаартыската баар эбит. Манна биһи көрөбүт сэттэ кылаастаах оскуоланы бүтэрбит оҕоҕо Чутауга туттарыллар свидетельство манна формалаах көрүҥнээх буолар эбит. Бу төрдүн сыллаахха туттарыллыбыт свидетельство. Уонна Ульяна Семеновнаҕа Итинэн биһиэхэ колхозтар тэриллиилэрин туһунан барда. Уксунан Баатырын нэһилиэгэр колхозтар бастакы артыаллар тэриллиилэриттэн биллэн турар хаҕаламмыт. Онно дьэ аҕа уустарынан хаҕаламмыт эбит. Тиэри баһын аҕатын ууһугар баата Өргөннөөх диэки эҥэргэ бастакынан 30 сылларга Тоҕус хаһаайыстыбалаах холбоһуктар табаарыстыбалар тэриллибиттэр. Онтон кинилэр үүнэннэр, хайданнар 36 сыллаахха 110 хаһаайыстыбалаах Сталинец диэн колхоз тэриллэр. Так, манна бастакы председателинэн Саньков Семен Алексеевич уонна Трифонов Михаил Иванович үлэлээннэр үлэлээн хаҕалаабыттар колхоз салалтатыгар. Так, бу тык аҕатын ууһа диэн бу хаҥас өппүт Тураайы эҥэр. Бу хаһаайыстыбалар эмиэ холбоһоннор, түөртүнчү хаһаайыстыба холбоһоннор үүннэри колхоз киэнэ тэриммиттэр 30 сылларга. Уонна Мадьаҕар аҕатын ууһа аата ырыаллар. Ырыал дикинэн биһиэхэ үөскээбит саҕаламмыт эбит. Октябрь колхоз 1931 сыллаахха хаартыскаларга көрөбүт. Колхоз бастыҥ Ол аата Баатара нэһилиэгэр итинник көрдөхпүтүнэ Сталинец үүннэри уонна Октябрь диэн колхозтар сылларга тэриллибиттэр. Так, уонна манна сылгы хаһаайыстыбатыната эмиэ 30 сылларга Баатара нэһилиэгэр эмиэ киэҥник күүскэ хайдыбыт эбит. Ону төрүттээбиттэр. Антонов Егор Егорович Үүннэри колхозка уонна Октябрь колхозка Захаров Петр Павлович Буордаах 30 сылларга сылгы фермаларын төрүттээннэр үлэлэппиттэр. Биһиги аттарбыт бу Баатырын нэһилиэгин аттара ат көлөнөн ыраах айаннарга Ааллаах Үүҥҥэ, Охотскай перевозка, Алдаҥҥа таһаҕас таһыытыгар сылга төрдүнчэли-биэһинчэли аты уонна ол акка бile аты илдьэр киһи эмиэ барсар буоллаҕа дии. Бу маннык таһаҕас таһыытыгар дьахталлар кытта сылдьаллар эбит. Ол курдук холобура Сталинист колхозтан Попова Александра Филипповна дьахталлар кытта сылдьан кэлэллэр эбит. Сылга 2-3 рейс оҥороллор эбит. Сылгыһыт Анастасия Петровна Санникова бэйэтэ түрдэн алта сылгыны көрбүт, истибит сылгыта түрдэн алта сылгыны сэрии сылларыгар фроҥҥа ыыппыт эбит. Уонна бу дьикти түбэлтэ буолбут эбит. Биһиги биир дойдулаахпытын кытта Шергин Василий Назарович Кылахов сэриигэ сылдьан бэйэтин Буулур диэн сылгытын көрсүбүт. Сэриилэһэ сылдьан дии. Онно ол сылгыта уже таһаҕас таһыытыгар үлэлэһэ сылдьар эбит. Онно снарядтары эҥин тасыһан бэйэтэ 2-3 күн илдьэ сылдьыбыт атын. Ол кэнниттэн эмиэ били туспа бардахтара дии. Онон Берлиҥҥэ тиийэ сэриилэспит буолар буолар аха. Уонна итиннэ киирбити колхоз хонтуоратын экспозициятын көрөҕүт. Бу манна бу түрдэн биир сыллаахха Баатыр нэһилиэгин колхозтаахтары уопсай мунньаҕынан нэһилиэкпит маннык сайдыаҕа диэн былаан оҥороннор бигэргэппиттэр эбит. Онтукалара ахсынньы түрдэн биир сыллаахха даже оройуон депутаттарын кэмитиэт кытта бигэргэммит былаан эбит. Дьэ, махтал Елена Никитьевна, билигин бука баһаалыста бары үөһэ барабыт. Дьэ, ити курдук, бу курдук проект оҥостон, үөрэн-көтөн, үлэлии-хамсыы сырыттахтарына, бу сир хорутан баһаалыста бардыбыт. Манна көрөппүн сөп малдьаҕар аҕатын уолун Көбүгүн Попов ахсынньы аҕыс күрүөх 1905 сыллаахха Кузьма уонна Прасковья Поповтар дьиэ кэргэннэригэр ахсыс оҕону бүппүн сирин көрөр. Онно манна көрөппүн сөп. Манна көрөппүн сөп төрөөбүт дьиэтин сыҥаһалаах алаас үрдүгэр турбута. Попов бэйэтин баҕаһын Баатыра класстаах оскуолатыгар үөрэнэ барар. Холобур ити сыҥаһаахха тахха барарыгар 12 километр хааман барар, төттөрү кэлэрэ эмиэ 12 километр. Оннуттан кини ахсылары тахха кини туйгуну күөрнэ диэн этэллэр. Хаам үһүлээн үөрэнэ предметинэн буолар история, төрөөбүт саха тыла, физкультура, эт-хаан сайдарыгар. Онно аттыбатахпытына туманны көрөккөн Федор Федор Николаевич Попов диэн манна картина биэрэрдибит. Бу биир дойдулааҕа однофамилия Федор Николаевич Попову үйэтитэр сылтан олус үчүгэй элбэх хартыналардаах. Ону алты көрүөхпүт. Онон бу хорсун быһыыны кэпсиир буллахха Кини Павон биир стрелковай дивизия 467 стрелковай полкаҕа үс ротаҕа сулууспалаабыта. Ити стрелковай полка уопсайынан биир стрелковай дивизия Курскай битваҕа кыттан баран Любич куорат арҕаа өттүгэр алтынньы ый хаҥата поездтан тигинэ артаҕынан кэлэннэр түһэллэр уонна приказ туталлар алтынньы үс күнүгэр. өстөөх арҕаа кытылын ылыахтааххыт диэн. Онно бу Федор Кузьмич Попов бэйэтэ аан бастакы ууга ыстатынан киирэн өстөөх кытылыгар таххар, бу өстөөх кытыла быдан үрдүк этэ. Биһиги Кыһыл Армиябыт кимэн киирбит кытылар намыһах буолар, ол иһин Бүлүүһээттэн ытылыырга быдан табыгастаах. Онно таххан траншеяҕа киирэн 23 бу немец халлаатын уонна эписиэрин хабыр хапсыһыыга аҥардас илиитинэн өлөрбүттэн бу эписиэрэ түөрбүт суруга бар, геройга, герой атын түөрбүт суруга, представлениета. Онно бу ылан баран алтынньы түөрт күнүгэр немецтэр өйдөнөн кэлэннэр ол күн тоҕуста контратака оҥороллор. Ол тоҕус контратакаттан биир контратаката бүтүннүүтүн кыттан турардар. Уопсай диэн таттахха немеһи улларар. Ити икки күн биллэринэн официально сыыппаранан 73 немеһи өлөрөн турардаах. Ол манна көрөппүтүн сөп оччолорго извещение диэн кэлэр этэ. Бу Дьиннээҕи подлиннига бу музейга баар. Бу манна урулан турар сын Попов Федор Козьмич аҕатын фамилиятын аатын сыһыарбыт. Ити сыһыар информация. Муну алты көрдөхпүтүнэ биһиэхэ баар бу Федор Кузьмич Попов сэриигэ барыан иннинэ тутта сылдьыбыт биригэдьиирдээбит суумката. Кини сыҥаһалаах полеводческай хонуу биригээдэтин биригэдьииринэн үлэлии сылдьыбыта. Тоҕо төрдөн биир сыллаахха барбатах киһи булаппытынан, оччолорго уже Хокуону аһаан туолбут эдэр уол этэ. Ол гынан баран оччолорго 1904 сылга 1918 сыллаахха сыллаах төрүөххэ дылы буолар этэ. Онтон 42 сыллаахха 1919 сылтан 1923 сылга дылы. Ону бу Федор Кузьмич Попов иккис хомуурга хапсан бу бэйэтин да олох санаата көтөҕүллэн ийэ дойдутун көмүскүү аттанар. Алтыгар ийэбит Бу манна хааллыгар бу Попов Петр Фомич бар, бу эмиэ кини аймаҕа буолар. Улахан тыл орденнаах, орден славы уонна үс бу отвага медаллаах. Били саллаакка хаамы сыаналанан отвага медаль буолар. Улаханнык уонна бу Попов Игнатий Назарович диэн бу Федор Кузьмич Попов тугун убайын уола буолар. Хомойуох иһин төрдөн биир ылаахха кыргыһыы хонуутугар ураҕа суох сүппүтэ. Ону 2011 сыллаахха поисковый отряд булан уҥуоҕун кырамтатын манна биһиэхэ аҕалан туттарбыттара. Ону оттон ол туттарыытын, сүүйүүтүн, көтүүтүн барытын бу Баатыра оттон биһи мээн хаспыт биир билиилээх киһитэ Мучи Матвеевич Бу турабыт. Васильевич буола. Бу манна хаска көрөкүн сөп туттара турарын. Онтон бу Игнатий Назарович бэйэтэ этэргэ дууһата уоскуйан били дьону көмүллэ сытар алааска туттарыттан тахсан Ол таһынан оттон маннык көрөккүнү сөп Секучев Федя диэн баар бу Поповтар эмиэ аймахтара этэ. Хаамай кыракый балтылара Евдокия сиэнэ буолар. Ону бу эмиэ убайын курдук хорсун быһыы оҥорон турардаах, хомойуох иһин ууга былдьаммыта бу Коля диэн ааттаах табаарыһын быыһыы киирэн баран табаарыһын быһаан быһаабыта уонна бэйэтэ хомойуох иһин ууга былдьаммыта. Онон бу оччотооҕу это Российская Федерация президенэ Өлүөнэни өрөгүйүн турар. Бу маннык бу мрамордар, бу бэйэтэ историялаах, бу холобура быйыл биһиэхэ улууспутугар Герой сыла биллэриллибитэ. Ол чэрчитинэн Герой эстафетата барбыта. Туох баар бу улууспут оскуоланы барытын кэрийэ сылдьан уруоктар буолбуттара, аҕас кэпсэтиилэр буолбуттара, ол түмүгүнэн рапорт оҥоһуллан турар уонна бу олохтоох дьаһалта, улууспут дьаһалтата өйөөн туох копия, икки копия оҥортон турардаах Звезда Героя Советского Союза, биирэ Майа музейыгар баар, Улуустааҕы музейга, уонна биирэ бу манна билин көрүппүт. Суруктара да. Аха, бу суруктары туһунан ахтар буллахха, Федор Кузьмич Попов бэйэтэ бу үөрэҕин алтыс кылааска үөрэнэ киирэхтээҕин күһүн тохтотон биэрэр, били аҕата күүскэ ыалдьыбытын кэннэ, ол иһин дьиэҕэ көмө наада буолан онно барар. Ол онно үөрэҕин тохтоппокко аата бэйэтин бу биир холкуостаахтарын суруйарга уонна ааҕарга үөрэтэр уонна өссө ол таһынан учуутал буолан Динан Дили убадар учуутал буолтах киһитэ. Бу наар астык суруйар диэн ахталлар. Сүтэрбэккэ тута сылдьыбыт диэн ахталлар. Буочура үчүгэй. Халка баран ийэбит, бу оны сүтүгүн Попов бүүха. Онтон үйэтитиитин ахтар буоллахпытынан манна 1904 сыллаахха тохсунньу ый 15 күнүгэр биир өттүнэн үчүгэй хонун кэлэр, биир өттүнэн хомолтолоох, ол курдук сахалартан бастакы Советскай Союз геройа баар буолла диэн, уонна биир өттүнэн хомойуох иһин өлбүтүн кэннэ бэриллибит диэн. Онно булаанан бу манна ураах баар, бу ураахха ахтан аһара булахха. Улус улахан көтөҕүллүү мунньах түмүгүнэн бу Федор Кузьмич Попов үөрэммит оскуолата кини аатын сүкпүтэ, Дьокуускай куоракка баар Пролетарская уулусса кини аатынан ааттаммыта. Онон үйэтитиигэ кэпсиир булахха бу улуустан харчы үп хомуллан сыала биир танка баран турардаах фроҥҥа уонна республика таһымыгар харчы үп хомуллан сыала танковай колонна баран турардаах. Барыта Федор Кузьмич Попов диэн аатынан. Онон таһынан бу алмаас хостоммута, 63 караттаах, Федор Кузьмич Попов контрагметка бар. Уонна хараабыл тутуллубута Федор Кузьмич Попов. Онтон кэнники кэмнэргэ били улуус Майаҕа улахан Аммалыы суолбут Федор Кузьмич Попов аатынан ылан турар. Уонна үгүс элбэх памятниктар туруорулуннулар. Аха, Бэтэстэххэ. Отун уонна элбэх ырыа хоһоон хоһуллубута. Онон бу манна кэллэхпитинэн бу тугар укааһа ини улан турар тохсунньу ый төрүт күнэ диэн бу Дираричига буллаҕынан кини аатынан музейга уголок бар уонна туох бар уулусса бар кини аатынан уонна бу сулуга хоох тоҕо диэтэххинэ били өлбүтүн кэннэ оччолорго бэриллибэт этэ онон бу копия оҥортордулар быйыл икки копия маарыт билин курдук Онтон бу аан бастаан приказ диэн глуши стендерини ылааһын диэн этэ онно булан хомойуох иһин алтынньы 13 күнүгэр ылаллар ол кэннэ ылбыттарын кэннэ чугас сытар били доҕотторун бартын хомуйан ыланнар бырааска Мигилаҕа көмөллөр ол кэннэ 1970 сыллаахха Генштаб приказ таххар, ол приказ түмүгүнэн туох баар бырааска мэгилэр бартын хомилаҥҥы Герар улахан бөһүөлэк бөһүөлэк хоту өттүгэр мемориальный комплекс туталлар. Күн бүгүн онно 2016 киһитэ, ол 2016 киһиттэн аҕыс Советский Союз геройа, олортон биирдэстэринэн буолар биир убайбыт биир Федор Федорович Попов. Түмүк, бу түмүк тыл, маны түмүктүүбүн, аны түмүк тылбын биэрэм этэ. Бу Мэҥэ Хаҥалас улууһун уонна Уус Алдан улууһун военкомугар Петров Айаал Дмитриевич. Түкүннэн бастабыллаах Михаил Викторович Прокопьевич Мигилан ыалдьыттар. Бүгүн Федор Кузьмич Попов күүс сыллаах юбилейынан итии эҕэрдэлээн тураммын маннык диэн этиилээхпин. Бу биэс Заречье улууһуттан Аҕа дойду сэриитин аҕата 11 тыһыынча киһи кэриэтэ ыҥырыллан сэриигэ барбыттара. Ол аата по штату военного времени Кыһыл Армияҕа биир дивизия, биир стрелковай дивизияны биэс улуус биэрэн олорор. Ол дьоннор ааттара барыта военкомат урут Чурапчинский диэн ааттаах эрээри Майаҕа баар этэ. Онно төрдүн сылыттан хаҕалааннар алфавитная книга диэн призванных диэн оҥоһуллар. Ол хэттон сылы быһа хэттон бес сыл биһиэхэ хранить гыммыта, онтон национальный архивка туттарыппыт. Ол туттарыахпыт иннигэр барытын сканируйдааммыт, хас биирдии киһи аатын сохрани гынан бараммыт, барыларын бэчээттээн, бүгүн 11 тыһыынча киһи аатын барытын бэчээттээн бараммыт уонна цифровой варианын эмиэ оҥорон бараммыт музей директорыгар Альбина Егоровнаҕа туттарарбын экспонат курдук Бу манна биэс улуус дьонун аата бары хурулла дьаллар Федор Кузьмич аата эмиэ манна хурулла сылдьар, бэлиэтэнэ сылдьар. Онно онус чыһыла диэн хурулла сылдьар. Основной фондаҕа Билим бука баҕасы барыгытын аҕа дойду илиитин халатын. Эһиннигитигэр көрөҕүт, биһиги биир дойдулаахпыт Федор Николаевич Попов 1971 сыллаахха Кыайыы ыһыаҕа диэн монументальнай живопиһын кэлэр. Бу живописка 1946 сыллаахха сэрииттэн төннөн кэлбит буойуттарбытын бэлиэтээн Кыайыы ыһыаҕа тэриллибитэ. Инники күөҥҥэ эһиги көрөҕүт, нэһилиэк, нэһилиэги тэрийбит Инники күөҥҥэ көрөҕүт эһиги. колхоз председателя, Аҕа дойду сэриитин сэриитин Бочуот знага орден кавалера, Ленинград блокадатын кыттыылааҕа Черкашин Николай Афанасьевич. Албан аат орден үс хорсунун иһин медаль кавалера, гвардеец, фронтовик, Ворошиловтыы ытыы бэлиэлэрдээх өр сыл биригэдьиирдээбит Попов Петр Панамович. Уонна бу стендэлэри бу стендэҕэ сэрии саҕанааҕы кыайыы кынаттанан эргиллибэтэх буойуттарбыт, эргиллэн кэлбит буойуттарбыт, көмүскэлигэр кыттыбыттар уонна алаһа дьиэлэригэр эргиллибэтэх буойуттарбыт көстөллөр. Тыылга хаалбыт оҕо-дьахтар, кырдьаҕастар кыайыы туһугар аччыктыыры, тоҥору-хатары аахсыбакка үлэлээбиттэрэ. Колхоз баайын-дуолун Колхоз баайын-дуолун энчирэппэккэ заем сурутуутугар, оборона фронугар үп-харчы фронунан оҕо эрдэхтэриттэн улахан дьону кытта тэбис-тэҥҥэ фроҥҥа көмөлөһөөрү үлэлэспит дьоннорбутун Махтал, Любовь Кимовна. Баһаалыста баргытын картина галереян Бу эһиги киирдигит, биһиги биир дойдулаахпыт, художник Федор Николаевич Попов, сахаттан бастакы Советский Союз Герой Федор Николаевич Попов үлэлэрин сырдатар залга. Эһиги көрөҕүт, бу Кыайыы буойуннара диэн үлэни маннык бэйэбит сэрии ветераннара Петр Павлович, Петр Кононович, Николай Афанасьевич Осипов Гаврил уонна Варлаам Семен хаартыскаларынан өрбүтэ көстөр. Ону таһынан бу иккис хартыынаҕа бу атаакаҕа диэн бу эмиэ бу биһиги музейбитигэр бэлэхтээбит хартыыната. Артиллерист Семен Назаревич Попов хартыынатын портретин уруйдаабыта. Онтон бу оҕолорун хартыынаны көрөҕүт эһэ Петр Лукич Сыкычев кини булана Берлиҥҥэ тиийэн Берлиҥҥэ тиийэн Кыайыы парадыгар Москваҕа сылдьан 1946 сыллаахха дойдутугар эргиллэн кэлбитэ. Түөрт оҕолоох, ол оҕолортон Вера, били манна бааллар, Валера, Федор диэннэр түөрт оҕолоох. Сүөдэр биригэдьиир диэн хартыына бу ыраатта бэлэхтээбит хартыыната. Биһиги эргэ музейбыт таһалаан бу билигин даҕаны биһи көрөн истэн харайан сылдьабыт. Бу үлэлэр барыта булана масляный үлэнэн оҥоһуллан тураллар. Ол аата масляный краска диэн була сүрдээх бөҕө, хас эмэ үйэҕэ барыан сөп. Саамай туох хартыынанан буолар, холобура, Иккис Баатара нэһилиэгин олохтоохторо танка хомуйдугар, Федор Кузьмич Попов аатынан танка хомуйдун, 5-6 тыһыынчаны хомуйбуттара. Ол туоһутунан булана Верховный главный командующий Иосиф Виссарионович Сталин телеграмматын турара кэпсии турара көстөр. Ону таһынан бу Федя оскуолатааҕы сыллара диэн хартыынаны көрөҕүт. Махтал, Любовь Анатольевна. Билигин бу күн хаалыста баргытын киэн тутта махтана диэн Баатыры нэһилиэгин киэн тутта. Манна ыччаттар эмиэ киирэллэр уонна оскуола оҕолоро эмиэ ылаллар Кэнники буоллаҕына биһиги нэһилиэкпит уонна бу Белоруссияны кытта доҕордоһуу үлэтин ыыппыта. Онно кинилэргэ буоллаҕына Петр Кузьмич Попов аатынан бириэмийэ туттараллар этэ бастакы дьоҥҥо. Биһиэхэ буоллаҕына бу Ленскэй стяг Белоруссия премиялара туттарыллаллар этэ. Бастыҥ үлэһит дьоннор Ону таһынан сыллата бу юбилейдарга түбэһиннэрэн Мэҥэ Хаҥалас делегацията бу Белоруссияҕа баран кэлэр традициялаах. Быйыл эмиэ баран кэлбиттэрэ правительственная делегация, улуус делегацията ол булан тиийбиттэр. Кэлиҥҥи холкуостаах, сопхуостаах кэмигэр эмиэ сүрдээх киэҥ билэр халааттары киллэрбит. Ол курдук Сүрдээх манна тутуу бөҕөнү ыыппыт, производство бөҕөнү таһаарбыт, дириҥ кылаатын киллэрсибит киһи буолар. Бу манна бааллар Гера Попова совхоз председателлэрэ уонна кэнники совхоз буолбутун кэннэ үлэлээбит директордар. Онтон бу стендэ кэллэхпинэ бу биһиги дойдулаахтар бииргэ киирэн суох буолар аспыта. Культура уонна искусство сайдыыта дириҥ кылаатын киллэрсибит. Манна буоллаҕына дьэ бу киэн туттар дьоммут выпускниктарбыт. Бары оскуолата көччөх гынан көтүтэн таһаарбыт киэн туттар выпускниктар олороллор. Манна бу экспозиция турда. Дьэ бу ыччаты, бу үлүгэрдээх элбэх ыччаты иитэн үөрэтэн таһаарбыт бу воин учуутал Матвеев Аркадий Павлович экспозицията турда. Ону таһынан итиннэ пионер баһааты уоттаах төлүннээх Нина Ильична Слепцова экспозицията. Бу экспозиция олория турар. Маннык дааталарынан көрүллэр. Болҕомтоҕо дин Спасибо. Кстати.